Laizing ni, October ni 3. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Gamlak Vakna a lian 13, a neu 27 pan a lian 14, a neu 9. Eite tawh Topa hong om hi. Gamlak Vakna a lian 14, a neu 9. Upna tawh sang. Nasepna pan vaipuak thak khat na sang zo diam hong kici leh ka nolh nuam hi. A hang pen a haksat zia ding ngaihsun, tuate a sem zo dingin cingtak kisa lo ka hih man hi. Ahi zongin thu ngenin Lai Siangtho le thu umte kiangah lamlahna ka zawt ciangin tua vaipuak sang dingin Pasian in hong deihsak cih ka tel hi. Lai Siangtho tungtawnin Topa huhna tawh kisai ka muang thak hi. Tua hangin tua vaipuak ka sang a, ahi hangin tu dong mah ka patau lai hi. Kanaan gam lut zo lo ding cih lama a gen Israel thukan sawmte tawh ka ki-etteh hi. Amau zong haksatna teng mu-in, hih mi thahatte le a khuapite uh bangci zawh ding ci-in hi zo ding kisa lo uh hi. Thukante in kote pen kauphe bang lelin ka kingaihsun uh a cih ciangun, Israel mite in namsau tawh a si dingin, bang hangin Topa in hih gamah kote hong paipih ahi hiam ci-in phun uh hi. Kaleb le Joshua bekin a mite tunga Pasian kamciam Kanaan gam luah nading vaiphawk uh hi. Amau sunglam kimuanna Pasian kamciam tawh lamkip uh hi. Tua haksatna kicite Pasian ompihna le huhna dungzui bekin mu uh hi. Amau thahatna suang loin Pasian vangliatna, hutna le tha le ngal tawh haksatna maingat ding ci uh hi. Tua ka vaipuak pen a baih loh hangin ka sep kawmin Pasian in hong huh toto hi. Pasian in vaipuak hong ap ciangin haksatnate tawh hong kipengsak tuan lo ding ahi sam hang, Kaleb le Joshua bangin Topa ompihna thei kawmin tuate i maingat ding hi. Pasian in hong sawl ci-a na theih khat sem dingin tehcing na kisak loh hun a om hiam? Kaleb le Joshua-te etsakna limin bang hong phattuamsak hiam? Kong it Pasian, ka lungsim khempeuh tawh nang hong zui zosak in. Amen.